Bu, tambilang di rumpu lansek, kasisik di ruang lantai. Lah dibilang sado nan dapek, nan tingga untuak nan pandai. Jalan bakelok bakilalu, jalan basimpang di parantian. Jalan luruih ka ambo tampuah, jalan bakelok ka ambo jalang. Ambo ka baliak ka kampuang urang rumah, apak jo ibuk ka tingga siko. Salamo ambo ceramah, kok tadorong kato dek bakato, talompek muluik di mangecek, agiah maaf ambo godang-godang itu ah. Iyo, Nek? Tapi malang kok tak dapek kito tulak, mujua kok tak dapek kito raiah. Ditobang-tobang botuang ka lantak, dibolah-bolah tigo jari, diambiak ka junjuang lado. Malang kok tak dapek kito tulak, mujua kok tak dapek kito raiah. Ambo barangkek ka Canduang, kok mati awak bisuak, Pak. Apak mati dahulu jo ibuk, ambo kok kudian. Atau sabaliaknyo, ambo mati kudian, apak jo ibuk kok mati dahulu. Tolong agiah maaf ambo. Atu ustaz bilo mati nye, awak indak tahu awak bilo ka mati tu, Pak. Video selengkapnya bisa ditonton di channel YouTube Pitaruah Buya.